Jo, elo hu mer natierlech scho vill hei geschwat um Plateau, mee elo gëtt et och Zäit, datt mer erausginn. An d'Lisa Kurt ass hei ronderëm d'Däichhal an an der Däichhal aktiv. Kucke mer mol eng Kéier, ob d'Meteo sech dann och dobaussen hält. Lisa, ech gesinn, du stees ënnert deem schéine Portail. Dat ass also d'Haaptentrée eent, do wou relativ vill Leit also no an no elo wäerte vun de Parkingen een nom anere bei eis kommen, ne? Jo richteg Camille, du sees et, de Site dee fëllt sech esou lues. Lo ware wierklech eng Rëtsch grouss Gruppen déi de Wee hei op d'Foire fonnt hunn. Ech mengen de Site wäert sech lo an deenen nächste Stonnen nach gutt fëllen an hoffentlech komme wierklech vill Leit, dass mer dëst Joer erëm en neie Rekord hu mat de Visiteuren. Ech sti lo hei bei der Entrée, d'Entrée eent, well geschwënn hu mer Prominenz déi laanscht kënnt. Den Ierfgroussherzog dee soll mat senger Famill laanscht kommen. Se wëllen sech d'Déieren hei op der Foire ukucke kommen an dofir waarde mer lo mol hei An jo, si gespaant wa se da lo endlech ukommen. Ech ginn awer eng Kéier kuerz eriwwer an da kënne mer eng Kéier kuerz erklären, wéi dat hei ofleeft. Bei mir ass d'Liv. Gudde Moien. Moien. Maja, wann ee lo op d'Foire kënnt, wéi leeft dat? Wéi kritt een hei en Ticket? Also hei bei eis an der Kees kënnen d'Leit Tickete kafe fir 10 Euro. An och Boergeld oder mat Bancomat, och Payconiq, dat ass alles méiglech. Oder halt am Viraus kënnen och d'Leit sech schonns Ticketen online bestellen. Wéi vill Clienten sinn haut scho sou plus minus laanscht gaangen? Hutt der matgezielt? Et ware schonns genuch Leit, och ganz vill Kanner, d'Schoulklasse ware schonns all ënnerwee. Dofir, jo, also sinn awer bestëmmt schonns 50, iwwer 50 Leit si schonns hei laanscht komm bei eis. Dat kléngt gutt, dann drécke mer d'Daumen, dass dat weider esou geet. Wéi leeft dat mat de Kanner? Déi si gratis, hunn ech héieren. Jo, jo, also all d'Kanner ënner 16 Joer si gratis an jo, do si mer. Déi kréien hei nach bei eis e Bändchen, wa se e Bändche wëlle kréien, fir dat se halt net verluer ginn an alles méi sécher ass. Tiptop, merci Liv fir all déi Erklärungen an dann hoffe mer, dass der nach vill Undrang hei hutt an der Kees. An domat, Camille, géing ech zréck un dech ginn. Ech waarde lo mol hei bis se dann endlech ukommen. Gutt, du mells dech. Ech fannen dat immens schéin, dass déi groussherzoglech Famill all Kéiers erëm och insistéiert. Si si jo Noper hei. Wann der d'Nordstrooss erofkommt, da gesitt der lénker Hand dat schéint Schlass vu Colmar-Bierg.